Hoitta hale muhabbot, bura hale ki mot? Rohomot. Muhabbot adde rohomot dhali dóinna hon? Aró boro. Allah cánti faibálla banaiye buli hoór. Añára cánti kiyá no fai, buzá zadde. Ere bútore kessú bul asé. Bul ki? Something is wrong. Bul asé ze ere bútore. Ki bul? Morotfuaye hodin maiyafuattu hók fa, maiyafuaye hodin morotfuattu hók fa. Islamor mazé morotfuare zeéngori solto hoiye, eéngori sola foribo. Morotfuare zeéngori solto hoiye sola foribo, maiyafuare zeéngori solto hoiye sola foribo. Zodi no soledde óile honodino tarar mazkane cánti no aibo. Cánti aite Islamor torika ektiyar gora foribo. Islame morotfuar zamair morjada hoddúr, maiyafuar morjada hoddúr, iín esposto boyan goijje. Esposto boyan goijje, hók iín adai goitto buli ham ói zaito. Allaye ehón ki faito banai hoiye ehón? Cánti faito. Añára cánti fainne? No fai. Sára din itkálat ham gorí, aiyóre addu solaimma. Dorozar hañsat hañsat aite aite ubai fuawa kenor loi thong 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 neli zagói. Maincé hoó de, tor cúddor zamai noné aiyér de, dina din bór itkálat ham gorí tui hoçé zorgói? Óde no hoóis, no hoóis, ó boine, ehón gór goríle bak goille fán goríbo. Étalla neli zomor goi de. Hóde góli oré one hái loi duwa zaibói. Íba neli giyói bak buli hoó. Ite duwa háiye né no há, toratori akis birir fekeththa loi duanot boi bade dórai, mucá mari mari, mucá mari mari rait kaça. Ítattu fusár goille, uçó, dina din bór itkálat ham goijjós beça, ya aiccós, tor ekká théng thung sibi dibo, tui kiyá eçé kiyá dór forós cúntu, zasé na górot lut goi, bou asé de na théng thung sibi dibo, en hoile, íte hóde, ó bái, no hoóis, mucá mara foille no, yar mazé ham mari mari boita foille yó. Molla duanor sit yián jonnot boinne, gór yián molla jahannam giyói. Bour hañsé cánti no fadde óile. Bouwe zamaire hoódde, zamaiye bouwore hoódde jahannam, bouwe zamaiye bouwore hoódde bak. Allah hoódde bak ó no, jahannam ó no, cánti faibar zaga. Tóile Allar gán sóhi óibo náki bou zamair gán sóhi óibo? Allar gán sóhi ódde óile, añára cánti no faidde óile, buzá zadde añára soli no zanir. Soli zainte ki gorá foribó? Ekzonor hók ekzonottú adai gorá foribó. مرد زن میں مہر الفت ہو اگر، مرد زن میں مہر الفت ہو اگر، بعد مردن اس کو ہو جنت میں گھر۔ Morotfua edde maiyafua, tarár zindigi jonnoti zindigi bonibo. Zodi ekzonore ekzone sinedde óile, ekzonor hók ekzone ada goredde óile. Hóde huzur, tóile hók hodin asé? Ki hók? Ki hók soóze? Morotfuaye zodi maiyafuare, morotfuaye maiyafuare zodi matro sówan hók zodi ada goredde óile, e maiyafua íbaye cánti faibo zamaittún. Morotfuattú ada gorá foribó de sówan maiyafuare. Maiyafuattún morotfuare ada gorá foribó de 12wan. Maiyafuattú bec far né hom far? Ekkán ada no gorér. Cánti óre faibo de. Morotfuattú fadde howan? Sówan. Eçe ekkán ada no gorér. Cánti hoçé faibo? Ela onora hoó. Morotfuaindor gín hoiyum na maiyafuaindor gín hoiyum? Dune gín hoito? Accá, morotfuaindor gín hoito hoór huzur tara. Yián ammá borkot táiktare huzuror muke hoiyé to. Morotfuaindóttun maiyafuainde zin hók far, in zodi ada goré, otometik, otometik maiyafua íba onore cánti dibo, zaga yián onolla cánti bonibo, jahannam ar honodin no táibo. Yá one zodi durus gorálla doro gorí faijjó, nak fáçi diyé de na bisarot aram. Durus gorá no de de bóle. Durus gorá no dile fiçer de hondilla beháya maincór fua só. Durus gorá no de de baijjat de boure. Cánti, aró tuár de cánti. Cánti faito mone hoó de óile hók adai gorá foribó. Ek nombor or mazé maiyafuare hók adai gorá foribó de, ere bútottun ek nombor or mazé maiyafuar mohor. Ki hók? Ki hók? Diyó né? Mohor de no do, no do. Tarottún 5 lak tiañ aní, íbare 1 lak tiañ di mohor diya foitto de, híin udda no di. Guñça beggún aní 5 lak tiañ ozon gorí félaiye dé. Hétte maiyafuattú zodi tuñí cánti tuaito sódde óile, maiyafuaye tuáñre dekíte dekíte, dekíte dekíte hoóde, ibá ki beça aijjó mohór gín uddá di no fare, 5 lak tiañ mor baforttú aiyó háiyo félaiye, maze maze aiyóre more lati de, héen uddá óile ar honodin onore cánti no dibo. Ibá ki beça? Sára din sokka kélai kélai boóita, bazar hoçé át goré hoói no fare, górot góliyoré hú há goré, cánti dibo né? Hon asé? Tóile buzá zadde mohór zibá ada gorá foittó, híba de tuñí ada no goró, no goró. Aró tarottún mal saáiyoré ibáre biya goijjó dé, híbattún tuñí honodin cánti no faibá. Cánti faito mone hoilé, itar ugottú kessú no loi ana foittó ibáre. Baade hókumot gorí faittá. Ya, ei mocóri uwá thaki de, en hoilé íba ki hoó? Ere, aññí dina din bór faní hábai aiyí de volunteer tarare, óra no, tui thak. Tui thak ká hoór, mal ainné de, thiañ íba hamat de, tuñí sokka kélai kélai boi táikko de cánti faiba? Honodinó sombob no. Óde cánti no faidde huzur, cánti kiyólla faiba? Cánti faiba de rasta yián to tuñí no lo. Mohór uddá ada no goró. Óde mohór ada goittó Allaye hoiyé né? Hoiyé né no hoó, ekka gorí fúno. Sura Nesa, 4 nombor ayat. وآتوا النساء صدقاتهن نحلة. Ó duniyar mumin, tuáñra maiyafuaindor mohór dóijjo de, mohór ibá di félagói, di félagói. Sulaimane hoódde na Allah hoódde? Sura Nesa 4 nombor ayat. Ar uggwá ayatot Allah ki hoór só? Sura Nesa 24 nombor ayat. E ayatot hoór, فما استمتعتم به منهن فآتوهن أجورهن فريضة. Ó musolmanor fua, tuñí to ibattú nofa hásil goijjó, ibar loi tuñí zindigi goror, ibattú tuñí laf hásil goror, laf hásil goror dinor dam, mohór ziyán asé yián ken no dor, ó biyakkol, yián tuáñr uore zoruri no né, tuáñttú yián ada gorí féla foribó. Ada goittó Allah dhak dedde. Hóde añáttu gom no lagedde, ibáre bodoli félaiyum de, bazi noiya noiya ibá, fular dabai tabai háiyore accíl né, eçé fús gorí goli giyói. Añáttu gom no lager, ar uggwá ana forer, mohór tohór ín bad do. نہیں چلے گا۔ Sura Nesa, 20 nombor ayat. وإن أردتم استبدال زوج مكان زوج فآتيتم إحداهن قنطارا فلا تأخذوا منه شيئا أتأخذونه بهتانا وإثما مبينا. E musolmanor morotfuare, tuáñttú zodi ar uggwá bodoli féla foredde óile bodolo goi, osubida nai. Hétte ibar mohór tohór za asé ín beggún di félai, bodolo goi, osubida nai. Abar ibar mohóror aidon, ibar yó sári felon, ibar zagar mazé ar uggwá bodoli felon, ín hontú báiyo, ín boro zulum no né? Ín de zulum dódde ibare. Eén gorí no fariba, sári felodde óile di féla foribó. Hóde huzur, di féla foribó, di féla foribó, edún ayat asé. Hái faribó de endilla rasta asé né? Hái faribó de endilla rasta asé, gús dile hoiyó. Keén hoó? Hái faribar rasta tuáñr de ítara át tuli sai, ekka gorí. Honikiyé no tuliba aró. Accá, bune sisippa hoito óile keén? Eén no hoó ítara. Bune sisippa fúniba né? Zodi hái faribar rasta óiye de duwa, uggwá óiye de kúciye dile hái fariba, ar uggwá dile kúla, kúla otóba kúciye dile hái fariba, no buzó? Kúciye mani hondilla? Kúciye dile hái fariba hoódde íba ayat asé dolil, dolil loi fore fúinno, age buzó. Kúciye mani, hóde huzur, íba kúciye no dibo, aijja loti zai, berat ellati, íbar funot ellati, dorozat ellati, dam dam diyum, otometik íba yót faibo. Besarattú thiañ nai de, sokka kelaibolla, wanes bedot maribólla thiañ nai de tolla, golar mazé siyol degedde de mohór, yián loi felaibolla gorom soladde, héen buziyóre osubida nai dóro, gorom ekkán no kuwalaiyó, kúciye di felaiyum de loi zogói. Kúciye di felaiyum de en hoibolla dam dum eberat eberat maredde rati. Yián kúciye né? Hotá mato? Fiçattú basibolla dedde. Otóba górot goille goille hoódde endilla yá, hoódde no háçibo bazi. Mobail uggwá display giyói né edin na uran hái, sokka keladde Abdus Salam metere añí bordac gorí no fari. Añáttu hámaká mobail uggwá lager. Honó surot nai eçé bazi. Kemfor mazé biya goille mobail faiya. Cúddor bouwor muúntu hoódde. Eén goillé biya bordac goríba né? Ó Allah, tuñí cúdu uggúa mobáilolla añáre félai biya goríba de néki? Nogoijjó, nogoijjó, dóro, anthi ibá kúli lo. Beci bela goi mobáil lo goi, Allar waste biya nogoijjó. Añár mohór yián añí kúciye di félailám. Yián kúci né? Yián kúci no? Toóu kúci mani honnán? Kúci hoódde honnán buzái de. Kúci honnán soóya. Besara zamai volunteeror hamot aiccíl. Eé? Sórir mazé aiccíl de héçe. It surot adde, balu surot, simet surotor dóra hái. Sórigán giyói. Góror mazé aái bói roiyé, tiañ foicá nái de tálla nammuk kala. Bouwe hoódde, añár zamai en nammuk kala táibo, iín añí bordac nogoijjóm. Ó futuinnar baf, tuñí sinta nogoijjó. Volunteeror sóri maincór gulami bad do. Añsi ollan kúli lo, yián besiyóre zo. Tozzar bidicót rastat zaiyóre ekkán fanor duan kúlo goi, kúciye dilam de. En hoói zodi zamair goti buzí de, maiyafua íbaye mohór diyé de no, bolke mohór diyóre maiyafua íbaye jonnot kinné de, subhánallah. Óde hái faribó de inor dolil, فإن طبن لكم عن شيء. Ó sura Nesa 4 nombor ayator last ongcó. فإن طبن لكم عن شيء منه نفسا فكلوه هنيئا مريئا. Toblig olaye nun háibar sót ki hoó? Eé? Toblig olaye nun háibar sót هنيئا مريئا hoi, báfa sára hái fele de. Tuñí zodi kúciye dedde óile maiyafuaye, tuñí ibáre moze se kao. Toblig olaye nun háfan hoó. Faribá. Tóile kúciye diya foribó. Arekkán kúciye dile maiyafualla jonnotor bocarot asé. Íin onoráre fúnaidde no, maiyafuare fúnaidde. E maiyafua, tuáñlla jonnotor bocarot arekkán hotár mazé asé. Yián honnán? Tuñí ze noiya noiya biya goríbolla cúdu mukor mazé dholi lal óila, gaar mazé bóri baade thaith óila, tuáñre biya gorí ainné cúndor cúndor sai, aái baade fua duwá mottor fús gorí goli giyói. Ehón íbaye baár mikká manúic ól maiyafua ól dekíle, íbattún sók nobóre, górot aile tuáñre dekíle guccá uçé. Tuñí zodi hálot yián zodi zamair obosta dóri faro, híbaye zodi nize baze buzí, añár zamaittú sók nobóre, añáre dekí dekí, añáttun aró cúndor cúndor maiyafuain dekíle matá gúri zagói, tóile añár zamaire uggúa añí biya goráiyum buli hoó, atta kúciye zodi biya gorá, zamair kúcilla, endilla zodi honikka biya gorá, endilla maiyafua íballa yó jonnotor bocarot asé. Jonnot ín kinibálla maiyafua razi óibo náki dáibo óiye? Hái, hái, hái. Loito rastar hañsat tíaile foijjonto kes de de. Kúci saádde bóle. Kintu ki bade morani, haloni, íbar loi de ite thánda noór, yián íbaye nobuzé. Íbaye hoódde añí gom gorí cúndor sibi dóri raáiyum. Sombob noó. Tóile uggúa rasta íba ar uggúa kúla. Kúla mani, íbaye hoódde ki añáttu toré gom nolager, añí zaiyum goi. Añáttun toré naháçer. Eto bosór fán háitte, Malaysiattú roón nombor uggúa foijjé ar naháçer. Endilla zargói de óile maiyafua íbattún lobon háiye de, lobonor thiañ uddá di za foribó, mohór baade. Mani mohór de dibo, dibo. Lobon háiye de zamair górot ín uddá di za foribó íbattún. Hó! Tóile dui surotor bútore añára háidde íba surot honó uggúat asé né? Hoódde, cántitu hoódde. Hoódde huzur, maiyafuar boróttu uggúa de de íba ki? Íbare ki hoóde? Onorare ikká. Loiyé toó hoói no fare de. Ki toó? Aró boro gorí. Halal ne haram? Haram he. Hédaya ammá ze uggúa baf asé, baiye fa hal. نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن بيع الفحل. Baiye fa hal kiya he? Baiye fa hal kiya ba? Decót táite fañça failta de uá, dhoóñr dhoóñr rata failta de, iínoré zodi fañçilla de, kuñrilla loi zaile, honíkiye honó thiañ fucá loita né? Hoó na? Unnó mati tará. Loita né? Loile haram ne halal? Haram. One zodi bára di baade 100 thiañ zodi kuñri bára di, fañçi bára, fañça bára di ódde óile najayez, haram. Kiya? Fañçar gusto haram ne? Ratar gusto ká? Inor itará no kamato hoiddé. Fañçar gusto háram né halal? Halal. Fañçar gusto hái fare, ratar gusto hái fare, kintu ki no, nafak fanir fuça besi honnán jayes nái. Onor fuar gusto hái fare né? Ona? Fare? Onor fuar gusto uddá zodi hái no fare dóile, hétte onor fuar nafak fanir fuça besi honnán kene jayes óibo? Uçá halal januaror nafak fanir fuça zodi jayes no, haram gusto insanor, itarar nafak fanir fuça besi kene jayes óibo? Honodinó sombob no. Etolla zoutok hoddiyanottú hefazot táa foribó. Zoutok loi biya goron mani botgas dóra diyé de bóle fuare. Añár fuare botgas dóra diyé de, botgas no. Híbare ebbere direct ailla bana diyó de. Allahu Akbar. Ek nombor hók óile ki hór adai gora foribó? Mohor. Mohor adai gora foribó. Dui nombor, morotfuattún maiyafuar loi bálair bortau gora foribó. Bála gorí kiyal goijjó. Bálair bortau goitté maiyafua íba ekká cúndor ówa no foribó né? Íbare aite zaite salam talam dite, bálair bortau mani ki? Góror mazé ainno de íba bandi né náki bou? Hon asé? Bou, bou mani ki hoói karone zindigir sáti, onor hayate zindigi, onor bondú, moron foijjonto onor fúañti táibo de uggúa maiyafua, híba óilde onor sob kessú. Héen óile íba onor gulam no, híba zodi onor bondú óile, moron foijjonto onor fúañti táke óile, híbar loi ore hámaka onottún bálair bortau gora foribó. Bálair bortau yián goillé one cánti faiba, ador faiba. Beçiyaindóre pam diya fore de. Pam dile hoilla uddá haçi hába felaibo. Hoilla, hoilla. Ítarar dile noromi. Hokkán hotá taráre no hoibá bilkúl. Tui beci federa. Hotá yián hoilé óiye ar tuáñre mainto no. Zodi hoódde óile hángizzi, magizzi, fólonazzi, dosonazzi, ek kuttuloti zodi gail do, aró zodi maa bafor nam dóri zodi gail do, híbaró boro gucthíre zodi hóraf hoó, honódino maiyafuaye tuñí duniya guñá hábai dileyó, íbar kussá duniya guñá aní dileyó, honódino maiyafuaye tuáñre izzot no goríbo. Ek nombor íbare nacúndor no hon, dui nombor íbar gucthí dóri gail no don. Cánti faito mone hoilé. Íba ebbe susuikka haloni de, tomar no hodderi. Onottú ki hoó foribó, Allah, kemfo biri nai, añár bou dhikka añgua foribó. Edin dekí baderi hoilla gila uddá na, Allahu Akbar. Yade salon anoni loi baijja cúru gore. Cánti tuar dibar hañse. Hái hái. Tóile bálair bortau goríbolla Allah order der. Sura Nesa, 19 nombor ayat. عاشروهن بالمعروف. Bálair bortau goró goi, maiyafuaindór loi bálair bortau goró goi. Keéngorí goittám huzur? Endilla haloni uggúa loi. Eddin mas baiccé de, tin din ke masor bac uçé. Híbar loi keéngorí añí bálair bortau goittám? Allah hoódde, فإن كرهتموهن, zodi tuáñttú íbare nafosondo lagedde óile, haluni deri, lenani deri, masor bac uçé deri, íbare zodi tuáñttú nafosondo lagedde óile, فعسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا. E haluni, lenani, susuikka haloni, masor bac uçé de, íbar loi, íbar zodi tuáñttú nafosondo lager buli hoó, íbar loi zodi bálair bortau no goró de óile, tuáñttú musibot aibó, musibot aibó, híbar bútore beci beci bálai Allah pake raikké. Musibot honnán, hoóde haloni íba gom no lage, laloni uggúa aní soóna, bañdá dibo ebbe. No dehór gujjattú haçi lodde. Bálair bortau goró goi. Bálair bortau zodi goródde óile, hétte tui bouwor hañsé hiru. Uggúa bouwor hañsé zamai hiru. Kiru? Boro gorí hoó. Hiru. Hiru no, cúdu international hiru. Duniya gúra zogotor hiru. Zodi bouwor hañsé honó zamai zodi hiru boinne de óile. Te hiru íba hirugiri, hirugiri hiru boni faribó de, hirugiri deháile na. Híbaye zodi zalemor nam bebohár gore de óile maiyafuar loi, honódino hiru boni faribó né? Ki boni zaibó? Ziru boni zaibó. Hiru boniba, zodi one hirur moto ham goró de óile, mosolon bazarottú aiccó, ú dorozar bout durottú dhak marer. Ei, Sukinabi, hoçé tui? Fólonazzi, dosonazzi, ek kuttuloti gail de cúru. Beseri, mas baser de héntun uçí to no torer. Tañí hoór adá kúla, átor loi duñri aibí. Aññí doroza kúli ikká no saá, gail diyé dé. Doroza kúli de ikká no saáiyore firi firi giyói, itattú mone mone guccá ói zaibo hámaka. Keén hoór? Eddúr duróttu bazarottú aibóde beçi ibáye dorozagán kúli diyóre fir fir zargói de morot zun uddúa saáiyore. Eén ekkán dilot aibó to. Cánti laiggé né ocánti laiggé? Te cánti no deká tuñí engorí dhaikkó de tolla. Tuñí zodi dorozat zai, "Assalamu alaikum," en hoi zodi uggúa salam dita, "Hon asó, góror mazé dorozagán kúli do," en hoilé mottor duñri ibáye aitó de yián izzot gorí aitó de, foóila aiccé de yián dhoore aiccé de. Fisóttu hoiyó de íba izzot gorí aitó de. Foóila hoiyó de íba ká? Dhoore aiccé de. Toóu añáre hoóde añár bouwe bicí izzot goré, baázi girgire hafe de, dhak maribar fore fore dorozat haze. Híin toó onore izzot goré de íba izzot uddá no. وأكرم الرجل مخافة شره وہ عزت نہیں ہے۔ Laçír dhoore izzot goríbo de, one beizzoti goríba de, one gail diba de, yíanor dhoore izzot goré de yían izzot no, yían kuñuror izzot. Onor bouwe onor hotá bicí mane mone goré de no, lati mariba de mane de. Forikká gorí saiyó na. Endilla mazé one zodi dhomok di di, dhomok di di, ibare zodi mano, arek din one zodi mojburot fori zogói, hédin onore tomacá saibo, hoibo de mor. One zodi bálar bortau gorí gorí, ibar loi zodi zindigi songsar goittá boli, arek din one boiyare mari, batase mari, góror kunot uzi zaile goi, onore felai, e Sokina Hasina honodin no zaiboi, onolla hé tunot uddá foran dibolla toiyar óibo. Yá one dhomok di di ador loiyó de, izzot loiyó de naki somman di di? Allahu Akbar. Ela izzot yián kuñuror izzot hoiyé de mani no buzó bálla. Añára entú zai diya, waz duwattu aibar sómot rasta bái zai diya, kuñuror thal tottor óiya. Edún kuñure no kemfor. Ede gaf guaile mottor añára duun no di. Keéngorí? Eén hoiyóre hánta gorai. Kuñuroré izzot gorídde, íta, "Ó sár, sóri," eén hoóidde aññí, náki eén hoóidde, "No gaf guais, toré dhor lager," eén hoi eén goijjí de. Kuñuroré nizam marai de, kuñuror dhorere náki izzot gorí? Amatowa, dhore, dhore ze nai eén gorí, íte zodi kuñure zodi buzedde óile, keén, añáre gom gorí dhora, mane añáre gom gorí izzot goré sóiya, eén zodi kuñure buze, tóile yián ítar bul né náki salaki? Ítare aññí ítare hoñror dhore nai gorí nisi asíl, izzot gorídde no, ítar hásolot loi izzot gorídde no, tar gaf guani loi hoñr maribó de tolla izzot gorídde. Ó morotfua musolmanor nojuwan, aijja Amar to tengsi siyar, en hoi rate rat bor gum no zai tengsi bider forikká gori sogo. Hiru boniba, amar kotha bolo, kotha bolo saide. Bolo huzur, hiru boniba, hiru boniba, dolil sára ki hotá? Hiru boni de endilla asé né? Ó, asé. Tirmizi Corifor rewayot, 3895 nombor hadis. عن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت: قال النبي صلى الله عليه وسلم، Rosul sallallahu alaihi wasallam formaiyé, "خيركم خيركم لأهله", tuáñrar bútottún tuáñra beggún nizor nizor bouwor hañsé beci behétor, beci behétor hiru. Mane tuáñrar bouwor hañsé tuáñra hiru, tuáñrar bútore manúic dor hiru, ziba bouwor hañsé hiru. Rosule hoódde, ela hoódde, "وأنا خيركم لأهلي". Añí duniyar zogotolla hiru bonni de, kiyólla hoi faro né? Añí nizor bouwandor hañsé hiru de tolla, duniyar zogotor hañsé añí hiru de. Nobi zogotolla hiru de, har hañsé hiru de? Ó bái, tará dhuli ki ói? Bouwor hotá hoódde, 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 ki ói de? Ya, honíkka zaile goi buzí fariba morotfua no. Kiyá maiyafuaindor hotá hoódde, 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 hái, hái, hái. Kiyá hoódde, honno, honno uçer. Tóile buzá za de, ibattú nai. En buijjó. Allahu Akbar. Híru bolte ki ki gora foribo? Hokkán jinis dahá diba zai, onorar halot mozin cec gori diyum. Híru bolte ki ki gora foribo? Onore ekkán ekkán dahái di. Híru bolte onottún hokkán ham gora foribo de, er bútore ek nombor, maiyafuare boro ekkán nam raikké, cúndor nam. Dóro, íbar nam raikké de ma bafe Cokutara. Onottún en ekkán nam di íbare dhaka foribo. Ze namman loi íbaye fúnile bát fani na no lage, ene kúci ói zagói. Nam endilla ekkán nam onottún choice gora foribo íballa. Hoto zon endilla nam dhaki fare niki? Dhaki fare né mani? Rosul sallallahu alaihi wasallamor hañse Hozrot Aisha beci muhabbot ola. Hozrot Aisha Siddiqa rodiyallahu anhare Rosul Islame dorozar maze ai dhak dito de, "Ya Umaira." Ó Aisha, no hoito, ki hoito? Ó lal gulap ful. Umaira mani ki? He zibonot hoiyó né bouwore? Hoi saiyó na eddin. Lal gulap ful no hoiyó né? Duri mobail loi bar kure neli, earfon gola di, "Hello, jan," en hoódde. Jan iba eddin cúde górot hoiso, jan udda kuli tuáñra hábai felaibo. Jan iba eda hoó na. SMS ot loi hoódde, "I love you," górot maro na iba. Oboicco Allah foran no, kuli hábai felaibo foran udda. One ibar hañse otometik híru boniba, zodi one ibar loi borar bortau goró. Hoódde añáre gail diye de, zedin gail diye de, 100 tiyar loizo nasta. Dór bikká gail diye, 200 tiyar loizo. Ibe añár loi tutai mate, ó añár loi tutai mate de, one ibar loi one mato. Ar emne incállah, e Rosulor cíkka. Ki hoiyé? Ó, Rosul sallallahu alaihi wasallame ze nam bodoli choice gori diye, one ekkán héndilla nam zodi choice gori lo de óile, cúndor de ekkán nam, hoilam de boro mane ki nam raikké? Baba hoile fare, Sokutara, one zodi dorozat zai, "E Sokina bi, e Sokutarani, e folana zi, dosana zi," no hoi, one zodi en hoó, "Ó Seku." Sokutarare ki hoiyó de? Seku, ó Seku, man hoiyó de, ku tora ói giyói. Dil cánti ói, Allahu Akbar. Añáre ar zamaiye honodin Sokuni, Sokutarani no dhake, añáre dhake de bole Seku. Rosul Islame zodi nizor bouwore Humaira dhaki fare, ó lal gulap ful hoi fare, one ekka onor bouwore cúdu ó Seku, enka hoi hoitta. Tóile Rosul híru boinne de, bibi onor hañse engori balai bortau goijje de tolla mane, one zodi engori balai bortau goró de óile, otometik one yó híru boniba. Fariba né boni incállah? Fariba né incállah? Bouwor tarif goriba cúdu, háli cúdu tarif goriba, fam diba. Iballa zura zuta ainno de 300 tiya di, añí oro hoiba de no, bazi beci saiyó mui 1100 tiya bole. Háli ehón maiyafuaindóre bóut din ore, ere doroza doroza hoór beri aiyé de. Ítara tam, ítara tuáñra beci zane. Ó to tuáñra Rohingya báiye diri añí bole. Hámaká hoibo. Kintu forai forai óileyo no óile iba bála quality-r uore de, den óileyo hom az hom dam barai iba misá hotá hoiba. Misá hotá hoi iba dil kúci goriba. Ó, e sokka kelot to duanot boi mor bái, juwan bái. One duanot boi no kelai, onor bouwore somoi do goi. Bouwor loi sokka kelaiba. Bouwor loi ki kelaiba? No matowa. Ó bái, no buli de, ar de, oi, hajar hajar hoiye. Rosul sallallahu alaihi wasallame Hozrot Aishare loi dura duri zibba dito, Buhárir rewayot. Dura duri zibba dite de Rosul Islame ek din ziti giyói. Ar ek din Hozrot Aishare loi zibba diyar maze, dura durir maze Rosul Islam fare de ne no fare de? 40 zon jonnoti morot fuar zodi power táke Rosulottú, Hozrot Aishar loi dura duri no fare de niki? Dure, dure, dure. Rosul Islam atikka bissa boli Hozrot Aishare zitai diye. Ela Hozrot Aisha hoódde, "Kene iye? Odine kái bát bes kháilam de." Asóle ki zitai diye de na faijje de? Zitai diye de. One yó sokka kelaiba, hári felodde, fari de. 100 dine hári zar goi de, hibare na hári. One zodi arek mikkattú lari óre zodi maiyafuare lain gori do, dór, añáre tumi zibba, ze fare, íte ze mone hoó en goró. En hoiyóre zid dóriba. Sokka íba ekela ekela, uçá de lo, somoi íba boro do. Zodi to, bas, kúcir zindigi. Otometik cánti ai zaibo górot, incállah. Ar bálair bortau goitte goitte one íbar loi cánti fai de ar hodin ham gora foribo ki? Honókke dawot diyo, dawotot zaite bouwore hoói zato. Bouwore hoói giyé de dawotot zo. Dawotor mazé zaiba de, hána fina hái, ziba ges de, Seven Up. Ki diye de? Seven Up. Pizza. Pizza ziba diye, híba one oddók hái, ar oddók átor raái diba. Átor rakí di aái zaiba goi, otóba one zodi rakkós óile gura hái félaiba. Osubida nai, hoó goi. Bare neile duanottún ar uggúa kiniba. Háito mon no hoileyo oddók, háito mon hoile oddók háiba. Zodi háito mon no hoó, félai diba oddók. Rakíba hoddúr zudu. Ukkó ók, ikkó ók, motamuti oddók hoó foribo. Oddók yián rakí, one saile tobzar bicót duan beggún ibálla loi zai faro, onottú thiañ asé. Tarfore yó no loi zaiba, addainna Seven Up yián átot loi górot zaiba de. Bouwore zodi hoó, "Ó futulir ma, hímmikká no goró de boin, tolla oddók loi ainnám de." En zodi one cóbdo gán hoó, ó Allah, haré hoó muhabbot. Binna hozorot, zodi cítor mazé Sokina Zorina Hasina oinor thalot boiye, beçiye ekka beci gal zalwa, nizor pawar deháito sa, nizor kómota beci deháito sa. Hoó de, "Ó boin, añár uggúa óile zamai, tuáñrar gin hondilla hono óibo?" Allah dile añár uggúa zamai beci thík, keén? Hoó de, "Edin na 200 bosóror mazé melat giyé de, Allah addainna Seven Up ken no hái ailo." Yá esteconot diyé de, maiyafuaindor, íba to bazi ar beci. Ehón mochúr ói zaibo fara agagura. Ehón de tefot hoiyó Sokina biye, ar tefot hoiyó Zorina biye. En goitte, en goitte fara agagura ói giyói. Faijja manúic beggúne hoó de, Sokinar zamai bóle beci gom. Gom hoó de cóbdo yián maincóttu no eler de, har hañsé gom foinne de. Namazé to? Bouwe zodi en hoito ya, "Ó ma, tuáñra mastor buli ói hoto izzot goró de, inde goró, keén de tumi hoi no faro?" Keén de goró? Duniyar sóra bóra gail beggún de de. En hoile ar duniyai izzot goribo ni fare? No goribo. Etolla bouwor hañsé híru bonile, Rosule hoó de, one duniyar zogotor hañsé híru boniba. Hé, híru bonte mone hoó de, ín gora foribo na no foribo ze? Foribo. Sara din duanot, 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 binna fozoror loti agiyói. Aijja 10ta baze górot zai bade hoó de, aijja dinor maze thiañ hobar fatai hísab de. Suwari ho kezi kuttós, bini bát hodún ranibi, sona hodún bizat diyós, en ten gofi dofi bade horot horot gúm gori giyói. Fuañitta uçí no dóre bak de diya bini bátor deci handor loi abbar agiyói tobzar beris. Sara dinot de duanot, házir no zai, ódode golfo solfo dur, bas cec. Bouwore somoi diye né? Mato na ze? No de. Rosul sallallahu alaihi wasallam formadde, tuñí cúde haz gor maiye, haz gor maiye, tiañ foicár hísab loi, sodori loi, bebsayi loi tuñí zodi haro, ibare tuñí lon no faiba, ibar hañsé cánti no faiba. Duniyar manúic beçainde zedukkún ayaci gorer, góror maze golfo gorer, góror maze somoi der, hín dekíle ibar matá gúri zagói, arek din saiyó, tuáñre félai basón gorí zaibo. Soli mori loi zaiboi. Cánti no dór de tolla. Toi keén goriba? Sara din sá duanot táikle yó osubida nai. Házir no zai bade ibare bua garai. Sara din duanor maze zedún maincé cúndor cúndor dokor dokor hotá hoiye, beggún ibar loi hoi añcó. Mozar mozar hotá hoó, híbar loi ore golfo goró. Gura hare keén goijjíla de, moktobot keén goijjíla de, hondilla hondilla aiccíla de, maiyafuare kúci goríbolla misá hotár nam ki hoiyé ehón? Namate to? Jaiz. Kettari dinari bor tuñí sáf dór goittó di baire ze futuli marle goró, cánti faiba. Dolil? Sahih Ibn Hibban, hadisor kitab, 7111, 7111 nombor hadis. لما رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم, Hazrat Aisha Siddiqa formadde, añí zeéñtte Rosul Islamore dekítam, بطيب نفس, kúcir halotot dekítam, tohón hoitam de, ادعوني, ya Rosulallah, añálla ekká dua goró na. En hoile Rosul sallallahu alaihi wasallame dua gori dito, اللهم اغفر لعائشة ما تقدم من ذنبها وما تأخرت وما أعلنت وما أسرت. Ó Allah, Hozorot Aicár agor guná, fisor guná, zahiri guná, batini guná, ín ekka maf gori dibo de, Allar hañse dua gori do. Hozorot Aicá kúci ói zaito, dua gori diyé de yíanor golfot. Kúci ói, فضحكت. Hozorot Aicá hañsito, حتى سقط رأسها في حجرها. Hañsite hañsite kúciye Hozorot Aicár holla uzan meçir maze kussar maze fori zaito. Endilla gori hañsito. Hañsite hañsite uggwá holla emika gori no félaibo ze, uçí zaibo de endilla gori félaibo. Hozorot Rosul sallallahu alaihi wasallam formadde, "Ó Aicá, añár dua loi tottú beci kúci lage niki?" Hozorot Aicá hoódde, "Ya Rosulallah, añáttu beci kúci lage, beci kúci lage. One zebabe dua goijjón, añár loi golfo goijjón, añí añár loi beci kúci ói giyí goi." Tóile Rosule golfo goijjé né? Namaz ógo? Gofe, gofa cúru gora foribo. Ela Rosul sallallahu alaihi wasallam formadde, "Ó Aicá, tolla añí ziyán dua goijjí, yián tui añáre dua goitto hoiyós de goijjí de. Ar hodin en en ummot aibo, ze ummote añáre dua goitto hoiyé de uddá no, tolla to añí ekbar goijjí de, aibo de zedún añár ummot asé, hín beggúnolla añí fañs okto nomazot tolla goijjí de dua yián, yiánore añí fañs okto nomazot añár ummotolla gorí." Alhamdulillah. Alhamdulillah, aró boro. Rosule añárálla fañs okto nomaz ki gore? Dua gore, mashallah. Tóile ítarar zamai bouwar hotáttu añára ekkán jinis zani faijjí, yián ki? Rosule añárálla fañs okto nomazot ki gore? Dua goitto. Allahu Akbar. Accá. Inde zubani muhabbot dahái de, "Ó Allah, tui keén cúndor, tui keén gom, tui," inde fam diyo de muke. Has karbare dahái de, amole dahái de. Íbattún bacca hacca óiye otóba osuk óiye no fari. One dóri dóri íba gúm gorí do. Eilla gorí amoli muhabbot dahó. Rosul sallallahu alaihi wasallame amoli muhabbot dahái. Matro ar duwá hadis boyan gorí céc gorí diyum. Rosulor muhabbot keéngorí dahái amoli sóiya. Nasai Corifor 380 nombor hadis. عن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت: كنت أشرب من القدح وأنا حائض. Rosul sallallahu alaihi wasallame formadde, Hozrot Aisha formadde, añí córab háitam de, ziba fiyala asé, e fiyala ibare córab háibar cómot añí macik obostát. Añár hotá baza óiyar gorí gela horone, untu manúc hodin zar gorí dekí diba. Sóna ela demak keén lore. كنت أشرب من القدح. Añí zeéñtte fiyala loi faní háitam, córab háitam, وأنا حائض, añí macik obostát. E gela hor. E zomanar maze macik ola maiyafuaindor dóijja goijje añí no fari. Endilla ekkán amol accíl zuk. Yián ehón bad giyé diri. Ette macik óile ítara dóijja goijje añí no faitto. Endilla amol accíl. Hé, en taimot uddá. فأناوله النبي صلى الله عليه وسلم. Añí hái baade Rosul Islamore ditam. Ki? Fiyala, goloc. فوضع فاه على موضع في. Añí ziyántu faní háiyi, Rosul Islame borabor fak karai aní, añí ziyántu faní háiyi, yíantu gal di, muk di faní háiza háito. Yián diyóre ki buzái diya? Ó Aisha, añí tore beci muhabbot gorí, tui ziyántu faní háiyos, yíantu háiza háiyi. وأتعرق من العرق فأناوله النبي صلى الله عليه وسلم فوضع فاه على موضع في. Filet ekkán legi susi, hái baade yó, Hozrot Aisha ze filetor maze háiye, filet yiánore susi susi legi legi Rosul Akbar háito. Ki buzái dito de? Beci muhabbot gore de, yián buzái dito de. Muhabbot doro gori faiba, aijja loi zai yián hoiye, "Hey! Kottu no lelibi tutuli. Tor bafor loi matile tinta lak. E tor hono gana nai. Zedin age hoi, edin loi tor gana uthi céc." Muhabbot faida, jahannamor gara bonibo, gom yián no. En goille muhabbot fa niki? En goille fa de no. En hoiba de, íba zodi zaito no saile yó, hoito no saile yó. Ai, ai, bout dinor gorba goron no zodi. Añí sai, añár fúañti ai. Nize baze gari rizab gorí loi, ek mac bade, ek bosór bade, 6 mac bade, íbattú kuna bento no, góror maze íba bandi to no, íbattú ekkán azadiyot asé, íbare loi bade tui nize baze beraito zo, fotóttun 5000 tiya di rikcá loi zar goi de, Sokina bire no loi zai, onor góror góror loi zo na, sóob faiba. Bálai borta hoó de, íbattú loi zai no, no gottó. Nota goró na, yián goittá buli cánti faitá, aram faitá. Dolil, Buhári Córifor rewayot, 5190 nombor hádis. عن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت: كان الحبش يلعبون بغرابهم. Hábci koume Mosjide Nobowir muúntu kessú kessú hábci ókkole kéladula goitó. Hozorot Aisha keén goittó? وأنا أنظر, añí ki di, kéla inore añí saitam. فسترني رسول الله صلى الله عليه وسلم بردائه. Rosul sallallahu alaihi wasallame toratori, añí zeéñtte hábci ókkolor kéla saitam, Rosul aái bade saddor gán dóri bade añáre forda dito, añí Rosulor hañda asé de yiántu saitam. حتى أنصرفوا, otókkon saitam, otókkon saitam, zotókkon foijjonto añí mone hoó de hétun saitam, mane añáttu mone no hoó, hétun no saitam. Saite saite uggúa mone no hoó de asé de uggúa, zendilla niki onoráttu fúnte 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 mone no hoó de uggúa asé de uggúa, endilla hétun saitam. Yara, Hozorot Aisha hoó de, فقدروا قدر الجارية الحديثة السن تسمع اللهو. Uggúa Hozorot Aisha hom boiccá maiyafua, híbaye zodi kéladula sar hoile hotún saiye báfi sogói. Hom, gura fuainde, hom boiccá fuainde kéladula lagile bát fani forai no fele ze. Ela Hozorot Aisha hom boiccá óile kéladula sar de hotún saiye, zetún saiye hétun dóri roiye. Hone, Rosul sallallahu alaihi wasallame zodi cúdu bouore kúci dibálla kéla dé óile, nize baze tiya garai fordar sáñte, one kella onor bouore kúci dibálla CNG rizab gorí rikcá loi zai no faitta hoó zai. Loi zaiba, zodi rikcá daraiba goi. Beci zai no faile kastom óile zaiba. Tou zodi somot no hoó, fuañitta uçíba. Ziyán añí gorí. Fuañitta uçí, bouware loi, rastar hañsá, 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 bolloke, bolloke, duri, andár no, andár táite, táite, fon no, nelte górot góli rabe abbar. Loi zai, loi zai, feba, madrasa yián ya goijjé de, rasta yián ya goijjé de, hédin na manúic uggware maijjé li ota, golfo no táliyo goriba. Hore gorot din, bollokot, onottú zeddúr faro, zeddúr faro, one zodi bouwore somoi dódde óile, ibar loi balar bortau goródde óile, one ibar hañsé hiru, ói hoilde wa, zamailla bou hoddé iba jahannam, bouwalla zamai bad, honodin noóibo, ín goródde óile otometik Allah pak Robbul Alamine ziyán hoiyé, maiyafua hoddé iba tuñí cánti banai hoiyé de, yián otometik fa zaibo. Marile fa zaibo na? Mato na. Marar sombonde uggwá hádis boyan gorí céc gorí diyam. Céc gora to no zaibo, hok de aró beci asé. Tarforeyó somoi zehón céc, añí céc gorí diyum. Buhári Córifor rewayot, 5204 nombor hádis. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Rosul sallallahu alaihi wasallam e formadde, لا تجلد أحدكم امرأته جلد العبد. Saiyó, saiyó, tuáñra nizor bibi aindóre bandire mare fán, nizor bandire mare fán goríyore tuáñra nizor bibi aindóre no maijjó. ثم يجامعها في آخر اليوم. Ó biyakkol, sára din baijjó ri, raitta abbar ibar hañsé zai tuáñttú zura foribo de no né? Añí ei din Rosul hoiyé de. Namaz go? Rosul sallallahu alaihi wasallam e boyan gorédde, saiyó, saiyó, nizor bandi gulam bandi mare fán engori maro de. Tuáñttú eddúr ahol nai né? Rati abbar ibar hañsé zai zura foribo de yián tuáñttú monot nai né? Abbar ibar hañsé tuñí kengori zaiba? Zaibar ó de biyakkol de. Añárar decót mazé gura asé de sino né? Ín óra belai. Za guru no sino, uggwá harurir híse bolot hoó dure. Gona asé né? Ítara ítara maramari de né? Ói, ítara no mate. Maramari de, hondilla de, mari singe kor tuliba, ranottú mari alai dila. Kintu keén hono fúinno né, 10 12 zon, 20 zon, bolot goru, gai gorur híse duñre de, harurir híse, harurire bole, harur uggwá ye harurire sing mari hana gori félaiye, fúinno né? Deikkó né? Kiyá? Uggwá goru, bolot goru baade foijjonto ítattú eddur ahol asé. Íbattú none ehón mui cánti loim de. Íbar hañsé none mottú ehón za foribo de. Íbare keéngori sing marim. Hotá yián zodi uggwá sair thenga bolot goru yó buzódde óile, Rohingya juwan fua mari mari suk nelai félai, siyasi mari bisar zadde. Keéngori tuáñttú ahol nai, uggwá gorur moto uggwá ahol nai. Onora mone mone en hoiba, maiyafuaintú gús háiye, Allah huzur en hoiba. No ze, onora hoite hoiye de morotfuaindor ki? Maiyafuaindor ki hoite hoiye, morotfuaindor ki hoite hoiye onora? Onora ki na, onora faiye de iya. Hé, asole one zodi zin hoi, in zodi one maiyafuar loi goro, zindigit honodin maiyafua onor loi bewafai no goribo. Sara zibon onor thengor tole, for tole, onor hedmot gori gori maiyafua ibaye zibon haraibo. Fariyum né incállah? Fariyum né incállah? Maiyafuar loi bortau goitte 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 mocora gán dóribar loi goriba. Abar mocora goriba de no dóriba. Mocora goriba, no dóriba. Ar gora ká fore, gora fore de yián laiya. Ó mare, zamai hoile añár gua, añár hotá sára ekkán ham no gore. Mosjidor maze edine 500 tiya sanda uddá no de, añár hotá sára. Na, endilla no de na. Bout fusár gora óibo bole sanda dite uddá. Endilla asé to. Endilla hoó fán, kintu hono zodi sanda no dite óile yián mana zaibo né? Mana no zaibo. Boin uggwá rariye górot aicce, hoódde, zamaiye mocora sádde. Ibá de rariye aicce buli keéngoitte marar lage disturb ór, hoódde beci sóro. Tumi aile golfo gorí tini loi fúnibo, aró zamai sára maiyafua gom laibo niya. Toi giya gorí na, ibare usi bolot digói keén hos. Maiyafuaye zodi hoó, beci gom óibo, beci gom óibo, en hoile tuáñttú yián no dóra foribo. Mamma uggwá beci kulluk kulluk hañse, tottú dhoóñr maincór zi ocánti lar falla, mammare ekka ora hottún di bollok loi zai dile goi keén hos? Beci gom óibo. Góror maze ene bunzari fari de ói. En hoódde óile dóra zaibo né? Mato na ze? Dóra zaibo na, mate diya. Dóra zaibo né? Honodine sombob no. Mocora loiyo foribo, no dórayo foribo. Dóra hoódde óile bifodot foribo. Onora to zure ne, Allah. Kissá hoiyum né ekká? Kissá hoiyum né, inna manúic attú basai. Alhamdulillah, thík asé, thík asé. Ek badcá sáb bole, yián buzí balla hoiddé. Badcá sáb bole bazarot giyé de, zaiyóre dam gore hoódde, mas kinto giyé de bazarot. Ei hoó tiya, ibá hoó tiya mas? Hoódde 500 tiya. Tabla, añí badcá no né? Añára tablet biyari óiye mane de. Hoódde hoódde ibá kezi 1000 tiya losé de, tar bera hoódde gura lai de goi. Zedún lage endún ói, soba bittún. Tablet, tablet. Badcá sábe, ora tui añár izzot kodor félai dibi naki? Hoós na, hoós na. 500 tiya zagar maze 2000 tiya lo buli hoi, 2000 tiya di, mas ani górot loi ainné. Raniye hoódde, maidame, hoódde, mas ibá hoó tiya foijjé? Hoódde, 2000. Hé? Tuáñre Ruáingga dót faiyé de eri. 500 tiya, 500 tiya mas uggwá ken, 2000 tiya dile ainno, ettór ken bekuf óiyo, beçiye ekká siting ó. Hoódde, na, endilla háito no diyum, bekanuni. Zor ói zai goi. Ore ki hos tui, badcá maincór lari, bou loi badcá no hono. Bou asé badcá giri no háre. Moloi giri no háre. Bou asé beggún firi. Tui hoódde ehón zo, firi diye goi. Oma, ki hoi firi diye buli añí? Ore zaiyóre fusár goriba de. Ó fua, mas ibá tui ziba tottú rogi, ibá morot fua né maiyafua? Fusár goriba. Zodi ibá hoó de ibá morot fua, ete tui hoiba de ibá to maiyafua lagedde. Zodi ibá hoó de maiyafua, ete tui hoiba de to morot fua lagedde. Ze hono ekkán to hoibo, firi dibar suzuk hoibo. Zai bade fua ibáttu fusár goijjé mas biyarittú. Ó, ibá morot fua né maiyafua? Ottá, bacá sára 2000 tiañ dile giyé górot boka háiye ottá ere. Ita hoódde, ó bacá sáb, main no goijjó, ibá ar mas zibá asé, ibá morotfua yó no, maiyafua yó no. Bacá hoódde, ite añár górot zai fúinne fán gorí félaibo hoilé. Bacá ite beci salak. Añí bacá ibá age maiyafuar demak hotá di no fari. Tui uggwá morotfua ói baade, mas biyari ói baade, addi faijjós de mani tui gom gorí barik no ne. En hoi baade 2000 tiañ ne bái taré hadiya di, mas solo giyói. Aró 2000 tiañ di giyé né? Górot zai baade, bou hoódde bóle, mas háile ainno, hoódde no ói, aró 2000 di aiccí de, inna lillah. Ín añí tará háito no diyum, solo. Abbar giyé mas loi, rani gór tuli zai baade giyé. Zai baade dui ekka tuwai de, tuwai de, baade, atikka, mas biyari tiañ hoçé lo. Kussát no lo de, kussát to nuri bái somma de, fucá uggwá fori giyói. Yián dekí, añí hoi hoódde bóle, raniye, to fai, dui ekka fai, hey! Zibá tiañ tui feçai loiyós, yián boro oforad goijjós. Bazar yiánor ekkán, dec yiánor ekkán kanun asé de. Honikiyé zodi 10 dirhamor nisor tiañ, 10 dirhamor nisor jinis, bazaror maze felai zargói de óile, fori zargói de óile, yiánore abbare felai lon mana, loi no fare, bekanuni ham goijjó, 4000 tiañ nela. Honni ni? Era leye de dekí, dekí hoódde. Ó bazi, ite arek sala, mas biyari, ite hoódde bóle, ó rani, tuáñr loi hotá hoi laf nai, añí bacá sáb loi hotá hoi. Bacá sáb ze, onekkán ar hotá kán ekká báfi só na ze, ki hoódde hoó, hoó, ki hoó. Hoódde añí ek kussá tiañ loi górot zaidde, añáttu tiañr fet baijjé de no, ekkán 5 tikka foicá fori giyé de yiánor hono añáttu lalos lagedde no. Ere ekkán hotá asé de bacá sáb, foicá yiánor maze ekkán hono sóbi asé. Ki asé bóle? Sóbi asé. Sóbi yián zodi añí bazar bosai bolla rakí dibolla, gora fore yián kanun buzilam. Kintu yián zodi añí rakí zargói de óile, kuri uribo, fole uribo, fote fote goijjaibo, onor sóbi asé de yián añáttu bordac no óibo, etolla feçai di de. Ó bazi, tuáñra engori muhabbot goródde. Ar bou to aró goró na, baba, thík asé. Dór, aró 2000 lo bóli, ar 2000 diyé. Hodún óiya? 6000 tiañ di hoódde bóle, bái, ó mas biyari futuinna, za, za, uzu, uzu, za goi. Gór foijjonto zaibar somot zedún tuáñr loi fos, station loi fos, ín beggúnore hoi hoi zabi de. Tuáñra honikiyé bouwor loi mocora goillé yó, bouwor mocora no dóijjo. Mocora dóro de óile 2000 tiañ, 6000 tiañ gunari foribo. 2000 tiañ ma hodún goijjé? 6000. Tóile mocora gorá yó foribo, no gorá yó foribo. Ar ekkán ham goríba de yián hoi bade céc gorí dis. Ín beggún abar hádisor dara sobut, añí kelam boi buli hádis tádis no boli de. Onor moto gorí onore buzái di de. Gufon hotá no hoiba. Ki hotá? No mato ko? Beggúne hoi félai ya zari zuri. Ó Allah, muhabbot goitte, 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 beci muhabbot goitte de gufon hotá gán no hoiba. Eto mane tarar fokke gaite ya onore kessú siyan dite ri. Hotá dai goitte onore no doriba na, lebi na, gumai hoiba, ó, ide onore kessú no hoibo. Etolla onore yián hoidde. Gufon hotá no hoiba. Zodi hoódde óile hétte yó muckilot baziba. Duniya gagura onor bodnam fori zaibo, honodin uñre dade horaile. Huciyar. Beci muhabbot gorí gufon hotá no hoiba. Ekzone hoi musibotot bazi giyé bóle. Allama Rumi. Allama Rumi sábe uggwá kitabor maze lekédde, ekzone bouwore behono hotá no hoó. Cúndor gorí neitte de thaimot, fucce fucce fusár gorédde bóle, "Tuñí enke manúic, añí tuáñr ducmon niki? Honodin kene ene hono hotá no hoila?" Ó, tóile tor kessú hoitam né? Honikiyóre no hobi né hoó, hoóde no hoiyum. Aijja roti no hobi de né, hoóde no hoiyum. Bisánar maze fucce fucce bouwore hoódde bóle, añáttun foittó din fojoror agottún baare zaite thaimot, foittó din ar fehénar rastattún duwa duwa boga neile. Ki neile de? Duwa duwa boga neile. Taajjub hotá no? Ibáttu gúm no aiyér. Rait bór rait no furar, binna bozoror maze bái tala zai. Sóti nabi bandobi asé de ibáre hoibolla, cúre dóri giyói. Ere bandóbi re hoóde, maincóre no hoóde to. Zebade, ektola zebade, Sokinare hoibar fore fore, ibá tahajjud to ói giyói. Hoóde añár futuinnar babottú bóle, fottí din duwa duwa bagan ele, honi goro no hoós. En hoiye hoi Sokina bi duri duri ai, hol hái hol hái foitto sar, zamair hañsé aino tore, zamaire hoibolla. Allah, añár bandóbi zamaittú bóle endilla endilla neile de. Tui honodin fúinno né? Honikka no hoiye, háli bolo, honikka no hoiye hoiye. Ela híte duanor mazé neili balla córe giyói, rasta duanor neili. Tar bondú bondú asé, ín beggún hoi belaiye. En goitte, en goitte agagura ói giyói. Arek din duanottú bóle, híte durottú aiyé de dekí. Duanottú uggwá awaz neile de, funottú boga neile de, ita aiyér wa. Neile giyé na hotá? Duri duri bou hañsé zai hoódde, "Bou, tui ki goillí bou?" Añí none tore honi kiyóre no hoito mana goijjílam de. Tui ziyán hoi felaiyós, asóle yián tore añí yián tan goijjí de. Asóle no, neele de no. Tóile tore añí kengóri gufon hotá hoitam tui bábi za goi. Gufon hotá hoitam bóli, etodine duanottún Allah beizzoti bair óito. Gufon hotá no hoiyó, monor hotá beggún zari zuri no hoiyó, muhábbot goró bóli. Ar din uçé zata hor háile thíki dibo be. Huciyar. Fariyó né incállah? Thík asé. Añára za hotá cúru óite foijjonto fúinni. Alhamdulillah, zotesto boyan huzur tara er age goijjé.